Buenos días amigos, el día de hoy vamos a irnos a una aventura, yo y dos amigos más, vamos a ir a hacer un hike a un cerrito que no queda muy lejos y aparte vamos a intentar bajar haciendo un rappel, así que les quiero enseñar el equipo que vamos a llevar para esta aventura primero que nada. Vamos a llevar dos arneses, cuerda de 50 metros, 8 ATC y unos mosquetones. También como en ese cerrito hay algunas que otras rocas para hacer boulder, llevo aquí tenis, magnesio y como está cerca de una presa, llevo ropa para echarnos un clavado allá. Ahorita voy a acomodar estas cosas y van a ver cómo queda la mochila.